নতুন হসপিটাল করার যে প্রস্তাব এবং সেটা যে কাজ শুরু হয়েছে, এরকম মেডিকেল কলেজ এনে দেওয়ার ক্ষমতা তাদের আছে। মারপিট ছাড়া আর মিথ্যা প্রতিশ্রুতি ছাড়া কিছু নেই। যদি এতই একতা thansa তারা মানে চেয়ে থাকে, তাহলে এরকম মারপিট করে। To aboni bagwi no takhuk rok, ani ulo taibo kok sanai tongo, ang bisi sana muchungya. Kok sakang khe onek sai mano. Tini je, chini je ADC ni wngtho, chini jonojati songkranto bibhinno bishoy, abono sanani thangkha khe chwng Delhi to thana nangnai. Delhi thangwi borok sao bai kok sanai. Aboni bagwi to ekta lama narwkna nangnai. Chwng nukha Mothani chini head, chini Pradyut ji, bo miya video ekta live o phalai bo phaiye bo sapo, "Welcome Nadda ji." Aboni bagwi ang bono hambai rio. Kintu sathe sathe amar ekta proshno, amar ekta proshno Pradyut ji ni aro. আপনার এই যে অনুরোধ, আপনার স্বাগত জানানোর পরও আপনার কর্মীরা কিন্তু এই মারপিট থেকে তারা বিরত থাকেনি। আমরা কি ধরে নেব আপনার কোনো কন্ট্রোল নেই? এইগুলি দেখা দরকার। আপনি ওয়েলকাম করেছেন, স্বাগত জানিয়েছেন, ভালো কথা। গণতন্ত্রে এরকম হওয়াই উচিত। গণতন্ত্রে আলোচনার টেবিল খোলা রাখা উচিত, ওপেন রাখা উচিত। কিন্তু nwng ekdike sanai, Nadda ji, welcome to Tripura ba Khumulwng, onnodike nwng nini kormino nwng control khai maya, taile abo agami dino nini bagwi bo hamglak. Jonogon aboni bichar khai tongo. Jonogon jonojati bisas khlai, chini je jeta sobab, chwng shanti priyo borok, chwngno bulai tongkha, ebong abo CPM ebong ancholik dol ekmatro. CPM ni somoi bo chwng nukha, CPM rok bibhinno somoyo ugroponthi uskani, bibhinno bhabe khun kharabi a somoyo chwng nukha. Haino hai chini sorkar phaimani pore tabuk kichu kichu rajnoitik dol, kichu kichu rajnoitik dolni netritto ugroponthi rok bai jogajog korar chesta rakche, amader kache khobor ache. Abo konodin shanti ebong unnoyoner মানে পথ হতে পারে না। আমি আহ্বান জানাতে চাই এই মঞ্চ থেকে, যারা বিপথে পরিচালিত wng tongo, যারা ওই স্বাধীন ত্রিপুরা বিভিন্ন সমাজ বিরোধী চিন্তাধারা khai tongo, স্বাভাবিক জীবনে ফিরে আসুন। আমাদের স্লোগানই তো সবকা সাথ সবকা বিকাশ। আমরা কাউকে বাদ দিয়ে চলার চিন্তাধারা আমরা করি না। To aboni bagwi no phaidi, স্বাভাবিক জীবনে phaidi, ebong mul sroto tongo Narendra Modi ji ni jeta hamkrai. Ek dino 1,47,000 nok rio chwng. Aboni bagwi to chwng rajniti khlai. Tamo paharo paharo chwng nugo CPM rok tamo sa twi kwrwi hinwi sao. Oro jara phainai rok norok sai mano. Prottek village council, prottek ponchayete Jal Jeevan Mission aboni uddoge, aboni madhyome chwng joto bisio, joto kamio twi rinani, Har Ghar Nal ebong Har Nal Mein Jal. A twi rinani bagwi chini sorkar samung khai tongo sara Tripura rajyo. Kono jaga pipeline nukha, kono jaga connection rikha, kono jaga boring choli tongo, kono jaga machine langjak tongo, abo agami dino chwng target nawi samung tang tongo. Lamani bagwi target nawi samung tang tongo, National Highway. Jekhane ekta matro jatiyo sorok 44 National Highway tongmani, a jagao atta jatiyo sorok. Agami dino tai bo chini koyekta jatiyo sorok ghosona tai samung wngnai. Tale Tripura rajyoni hamkraini bagwi, Tiprasani hamkraini bagwi BJP rok jeta samung tang tongo, chwng bujina nangnai. Ei je samung, ei je unnoyon, abo jodi bondo wngkha khe, chini bagwi taibo khoti wngnai. To kaje, chwng jebhabe rajniti khaiwi, jara grihohin borokno chwng Pradhan Mantri Awas Yojana, je borokni khinai nok kwrwi bono jebhabe chwng shouchaloi bebosta khai tongo, je borokni nogo gas agi connection kwrwi abono chwng ri tongo, jebhabe nogo twi rinani bebosta khai tongo ebong twi rinani connection abo bo free, nok nok jeta chini hor rinani bebosta current, abo jebhabe chwng connection no chwng ri tongo free, abo ri maya khe solar ni madhyome ebong pura gramin elaka, chini kami elaka no twi chwng jebhabe porikolpona. Agio chwng nukha, chini VC rogo, village council rogo rang kwrwi. Chini sarkar, BJP sarkar phaimani pore, chwng oro nugwi tongo chini orthomontri tai upomukhyamantri Jishnu Debbarma ji bo phai tongo. Chini sarkar phaimani pore, village council rogo bo jate direct rang mana tei chwng Niti Ayog theke, chini mane Ortho Commission theke chwng rang rinani bebosta khai rikha. To kaje agami dino taibo chwng Songbidan songsodhon khaimani bisingtwi chwng ADC ebong chini borokno taibo empowerment khainai. Ang onek kok narwkjakha, taibo onek kok sarai tongo. To kaje ei je chini naimung, o je hamkrai ni naimung, omono chwng jodi chwng chini kami rogo phainai je bibhinno election tongo, aro chwng jodi chini BJP sarkar, BJP ni jodi yago kwlaiya hinkhe, omo hai jara bulai toklai 25 bosor tongmani pore CPM hai dol, ancholik dol, jara Delhi o thangwi tubui ri phaimaya, abo hai dol ni yago chwng jodi khomota ri rikha hinkhe chini bagwi khoti wngnai. Chwng direct jehetu BJP o tongo, direct Narendra Modi ji bai, JP Nadda ji no chwng tubui mano, chwng thangwi mano. Hinkhe norok uansuk di, tamoni chwng buini bisingtwi chwng thangnai. Direct chwng no thanai, chwng no sanai. Chini bisingo phai tongo. Ar onek dol tongo norok nukkhana. Delhi o oro tongkha hinkhe kok kotor kotor sao. Narendra Modi nwng chini, ano siniya ko hini sao. Abar chini JP Nadda ji phaikha hinkhe flex, banner sapugwi welcome hini sao. Abo tamo ba, tamo abo norok uansugwi mano. To kajei, abo hai wngyawi direct chwng chini kokno chwng sanani sep mana twi. Aboni bagwino joto jago chwng khub chinta dhara khlaiwi, chwng shanti priyo borok, chwng unnoyon nayo, chini onek kisu tongmani. Chwng abono kwmajagwi tini chwng o jaga sokphaikha. To kajei taibo chwng kwmajak ya twi. Aboni bagwino ang samani, chini o Tripura ha onek greater tongmani. Ageo raj amolo chwng Myanmar porjonto biyang biyang chwng simana sai mano. Kintu abono sabo tamo khaikha chwng sai mano. Aboni bagwi BJP dai ya. To kaje chwng haino hai jeta Tripura tongo chini je boundary, o jago chwng joto Tripura o jara tongnai bibhinno somproday, bibhinno ebong dhormoni borok chwng jate ek tongwi o Tripura rajyono chwng hamkraini lama twlangman, obo chini jotoni chesta tongnai, chini chubachu ma tongnai, bwswk kok sawi no haino hai jotono ang ani khapangni hamjakmung, tai jotono okrano khulumung yapharwi ani kok samung oro paikha. BJP ayuk lokthung, Jonojati Morcha ayuk lokthung.